Hlabelelani nililitele, ngiquliseke futhi-ke ngijabule. Labakwati kugidza bagidze, nalabakwati kuqula umqulo lomnanzi wenjabulo newelithando bangihlabelele nami. Lilanga lami lelikhulu kuphela nje into lekhona enhlitiyweni yami kwesaba. Mina kuveta wami umfati lomuhle nakangaka, ngiyaqabanga ukuthi nini ngabe niyongisonda kanganani. Khona-ke emangweni nama ngisathi ngithi ngiyawubhukana nabani, ngihlekisane nabani, ngoba kumkhulumisa isikhathi leside wakami umfati. Ngaye ngive ngathi nina senijulile, ngaye ungifakazi walokho. Ingakho ngiyawukhetha mina kuhlala eceleni kwakhe ngize ngiyoshona, noma-ke tintfo tempilo zitaya kungibeka lapha khashana. Yingakho ngiyowuchuza yena over everything. Baye bayoqabanga ungazi ukuthi ngumuntu mhlawumbe oshimane ongasakwadi kushelela etinye ntfo. Phela Nkosi yena uhlukile njalo nje, futhi unesimo sakhe lesinekwehluka. Nina nifanani naye njalo, kanti futhi sonke isimo sakhe siyathandzeka. Nginoma ngangibani inkinga bonke labenu bafanani nalo wami. Kubuhlungu ukhawukela imvo yebani, nami-ke ngako ngingahawukela kwemuntu, kodwa-ke ngikwadi kunakekela lokwami lenginako. Before kuthi sijabuleni sonke, njengoba sikhona sonke sengumango simphakathi sibekhaya, ngicela kwethenjiswa ukuthi wami asinawunikani inkinga ngayo. Lithambo lelihle lakhashana sokumani nani niyofuna kwenu, hhayi bese sesiyabangisana. Wami thandiwe ngimi, umfana mgolo, mgwami ongavuthwa nasediko.